Hang a zihang nu mita ku nu niyazu'ay nu mita a kakawaw. Sa payni tu isaw ayza u micudaday nu mita kiyami haw sa, hay, za tu katineng tu kamu nu niyazu' sakiyu. Uyni satu nu tayal kiyami haw sa, itizaay i 南投 ya 仁愛鄉, itizaay i 發祥, 紅鄉, 立新, a tuluay a niyazu' kiyami haw sa, malacecay isaw ku pasubana'ay tu kamu a saydan. Sa patizeng isaw tu sapisanga' nuheni tu cudad nuheni u tayal hananay. Sa sapasubana' nuheni isaw. Ayza satu kiyami haw sa, itizaay i 仁愛鄉 ya nu tayalay kiyami haw sa, macidekay a kakawaw nuheni kuyni. Sa anu mahica kina kakawaw sa, tayza nu mita miazih, na azihan nu mita. Hang matengil nu mita ayza itini i labu nu 電腦 ku ngiha, na itizaay itini i 仁愛鄉 ya 立發線 hananay. U pasubana'ay a saydan tuni u kamu nu tayal. Sa payni tu itini i niyazu'ay a micudaday sa ciniza kiyu, izaw aca ku pisabaluhay nuheni a misanga' tuni u sapasubana' a cudad. Na itini i niyazu' a babalaki ku mamiazih atu pasubana' a pihacecacecay mitengil tuni u kamu nicudadan misulitan itini i lalabu. Sa hay matatungus itini i nu niyazu'ay nu niza a kamu, kananaman tu a kamu ku mapatahkalay sa ku kamu. 其實我們部落之間本身就有一些詞彙上的差異，所以原則上我們說要有一個教材通用的話，除非它就是把所有的方言都記載在上面，我們就可以一視同仁。 也就是因為有方言的差異，我們才需要做到我們自己本身部落裡面的教材比較適用我們，可以在我們的那個教學上比較適用啦。我們也希望孩子講的是我們這個部落所發展出來的語言。 Ayza miazih kiyami haw sa, u azihen tu cudad tu 九年一貫 hananay tu, sa uni satu na sapasubana' tu nu tayal a kamu a cudad kiyami haw sa, malasepat isaw ku nikacay kalecad nu kamu nu tayal. Sa anu sahecien miazih kiyami haw tu kahacecay nu niyazu' sa, caay kalecad isaw kuni u kamu hananay. Anu palacecayen kuni u sapipasubana' sa caay katatungus. Sa ayza izaw ku pilungut nu kaluniyazu'. Anu payniay itini itu micudaday kiyami haw sa, zahan sa malaliwasag isaw ku eneng nu micudaday. Kiyu datus isaw a mikilim tuni pasubana'ay. Kiyu itizaay i 仁愛鄉, ya itizaay ya 發祥, 紅鄉, 立新 hananay a tuluay a niyazu' kiyami haw sa, uni pasubana'ay a saydan tu kamu kiyami haw sa, ayza malacecay kuheni a patizeng tu piazihan, pisanga'an tuni u cudad nuni u kamu nuheni isaw. Sa ayza kiyami haw sa misanga' kuni u kaluniyazu'ay a sapasubana' tuni u kamu hananay kiyu. Itini ayza kuheni tu nu 網路 hananay a 平台 sa malacecay isaw kuni pisanga' nuheni tu cudad kiyu. Tulu a niyazu' kiyami haw ya minanamay a micudaday sa, anu itiza itu i Putahay tu, anu saca itini itu niyazu'ay kiyami haw sa, kapah a minanam a mitengil tu mahini a nipasubana' sa ku kamu. 經過這一套的我們這次的研習，這個工作坊的研習，它是一個數位的教材，不管在原鄉部落還是在都會區的學校，那所有的族語老師可以在這裡共做這個教材，就可以讓我們這個教材也變得比較多元。那麼當然就是能夠讓它在它的準確性，教學，我們一定要教學就非常準確，那準確性上也會比較好。 其實我們最主要的目的是能夠匯集所有族語老師他們的詞彙跟教學經驗，還有他們到部落採集的各項的素材，然後在一起共作共備的這個過程當中呢，我們把這個課程設計起來。 我們希望在都會跟部落能夠幫助我們的小朋友能夠學習完整的族語知識。 Hang payni ayza tu nu kalacecay isaw nu mipasubana'ay a misakapah tu sapasubana' sa kiyu. Hay matatungus itini i niyazu' nuheni kuni u misanga'an tuni u sapasubana' a cudad sa kiyu. Itiniay i niyazu'ay a babalaki maauaw namin tu piazih atu pipasubana' i tuhenianan. Uni satu na itiza i 仁愛鄉 kiyami haw u mapasubana'ay isaw tu kamu a tayal tuni u saydan kiyami haw sa, hay matineng isaw kuni u micudaday a minanam tu itizaay u kamu nuheni u tayal sa kiyu. Hay za tu kuni kasakapah masinga, mapatahkal aca kuni u micidekay a kamu nu tayal sa kuheni. Ci Imi ku misakamuay.